Hallo alleguerten a wëllkommen op mengem Channel an wëllkommen op der eelefter Rauhnacht. Wann ee mech gefrot hätt vun deenen 12 Rauhnächte wat dat Thema war oder dat Thema ass wat ech am wichtegste fannen, dann ass et effektiv dat Thema wat haut zum Thema gëtt. Ok, dat war e Volltreffer. Et geet ëm d'Déngen, et geet ëm d'Raunuecht zum Thema Dankbarkeet. An ech wëll och ganz enzwousch aneschters ufänken. Ech wëll net iwwer Dankbarkeet u sech ufänken, mee ech wëll doriwwer schwätzen, wat déi éischt Fro war, déi mer duerch de Kapp gaangen ass, wou ech dat gelies hunn, dass et Dankbarkeet wier. An zwar, Mer hunn 12 Rauhnächte, mer hunn en Thema wéi Dankbarkeet, mee mer hunn net dat Thema Léift dran. An dat kann da jiddwereen e bësse gesinn, wéi e wëll, beziehungsweise kann den, wéi soll ech soen, sech Gedanken dodrëmmer maachen a soen, dat ass dat selwecht. Ass et dat selwecht? A genau dat ass ee vun deene Punkten. An dofir wëll ech mol ganz enzwousch aneschters ufänken. An ech wëll beim Thema Léift ufänken an dann eriwwer goen op d'Thema Dankbarkeet. An zwar sinn ech der Meenung, dass genau gesinn dat Thema Léift net nëmmen an eiser heuteger Zäit, Hallo, hallo, Thema Dankbarkeet, Thema Léift ass net nëmmen an eiser heuteger Zäit, wou dat esou e bësse verzunn a verzerrt gëtt, mee ech mengen, dass vun Ufank un, wann ech wierklech dat lëtzebuergescht oder dat däitscht Wuert, dat germanistescht Wuert huelen, dofir ebe Liebe, Léift, dass ech mer Froe stellen, ob mer wierklech verstanen hunn, ëm wat et geet. An zwar fänken ech also ganz anzwousch aneschtes un, an dat ass einfach emol den etymologeschen Dénge wat dat Wuert Léift betrëfft. Dat Wuert Léift hänkt éischtens mat dem Wuert lieben a Verbindung, et huet déi selwecht etymologesch Wuerzelen, an dat Wuert Libido. An do si mer da scho bei verschiddene Leit um Punkt, well dat Wuert Libido natierlech wesentlech méi op dat Sexuellt, op d'mannst an eiser heuteger Zäit, wesentlech méi op dat Sexuellt gezu gëtt, wéi einfach op dee Punkt von wegen, dass et fir d'Liewe steet. Dat heescht, an der Psychologie huet een déi zwee Wierder, et huet ee Libido a Mortido, also Liewe versus Doud, déi zwee Punkten, tëschent deenen een eigentlech éiweg ronderëm kämpft, soen ech mol esou. Ganz anesches ass et mat dem franséische Wuert aimer. Do ass ee bei deem Wuert âme, eis Séil. An ech fannen, dass dat besser eriwwer bréngt an eriwwer dréit, ëm wat et soll bei deem Gefill u sech goen. A fir de Rescht, ech mengen, mer kennen et alleguerten, dat geet un mat Geschichten an déi lebten zusammen bis ans Ende ihrer Tage. Dat geet iwwer Filmer, déi mer hautzedaags kucken, dat geet iwwer Disney-Filmer, déi Geschichte verzerren an dat Bild, dat Iwwerbild vu Liebe dohinner sëtzen, vu Léift dohinner sëtzen, am Sënn vun, dass dat esou eppes ass, wat, jo, romantesch duergestallt gëtt, obwuel heiansdo dat guer näischt domatten ze dinn huet, wat déi Geschichte betrëfft. Wou mer dann och bei deem Wuert romantesch sinn, dat Wuert seet et u sech, do ass Roman dran, dat heescht, et sinn nëmme Geschichten. Soubal een un eng soi-disant romantesch Léift kënnt, wou dat ursprénglech hierkënnt, ass aus de Romanen, aus de Geschichten. Bis hin zu, an dat ass u sech esou e Punkt, deen ech ëmmer e bësse schmunzelnd feststellen, wann ech déi New Age spirituell an New Age esoteresch Versioun vun der Léift kucken, da kënnt deen éiwege Saz von wegen, Léift ass, et ass nëmmen dann déi richteg Léift, wa se bedingungslos ass. Dat ass eng Bedingung, just zur Info. An de Punkt un der Geschicht ass, dass ech der Meenung sinn, dass mer besonnesch an eiser heuteger Zäit, wou mer an esou ville Fäll eigentlech guer net méi mat, wann ech elo wierklech d'Léift elo op den, den, de Grand Tiers géif bréngen a soen, okay, et ass ee frou mat deem aneren, wa mer dat eigentlech am Ganze kucken, sinn ech der Meenung, dass mer vu Kandsbeen un ganz oft e falscht Bild dohinner gestallt kréien, besonnesch wann et ëm partnerschaftlech Léifte geet. Dat heescht, dat geet un, bah net nëmme Partnerschaftsléiften, elo wou ech grad esou driwwer nodenken. Ech kucke just eng Kéier esou duerch meng ganz Vergaangenheet vu Sätz, déi ech vun entweder Erwuessene kritt hunn, déi aus hirer Kannerzäit geschwat hunn, oder vun Erwuessenen, déi Kanner haten. Dat ass gaange vun Ech, meng Eltere si mer éischter virkomm. wéi wa se eng, wéi wa se zwee Babysittere waren. Dat heescht, do konnten net emol d'Kanner matkréien, esou wann datt d'Eltere sech am Verborgenen e Kuss ginn hunn oder esou oder d'Hand gehalen hunn. Dat war guer net, dat war komplett steril. Mir waren Elteren an dat Thema Léift a Partnerschaft, dat dat liewe mer de Kanner guer net vir. Anerer, do hu mer Eltere gesot, ah mir streiden eis just wann d'Kanner net do sinn, fir datt déi dat net matkréien. Wou ech ëmmer soen, Jongen, Kanner si Kanner an si keng Idioten, déi kréie wesentlech méi op deem Gebitt mat. An insofern mierken ech also, dass mer alleguerten oder ganz vill Leit an eng Situatioun eran, an eng Welt, an en Erwuesseneliewen eran erzu ginn an erawuessen, wou mer net wierklech wëssen, wat Léift eigentlech ass. An dat ass genau do, wou ech d'Thema wëll opgräifen, ëm dat et haut da wierklech geet, dat ass d'Dankbarkeet. An ech mengen dat absolut net am Negativen. Ech fannen déi Titelen einfach e bësse schued, dass déi esou negativ bewäert sinn. Dat sinn all déi Saache von wegen déi Bicher, déi et ginn, for dummies, also esou wann ee komplett am Ufank ass. A wann elo ee sech wierklech d'Fro stellt zu deem Thema, ob e frou ass mat enger Situatioun, an ech gräifen elo mol kuerz déi Saach op vun deem vum Kahuna-Wuert, vum Huna-Wuert Aloha, wat heescht lieben heißt glücklich sein mit. Dat muss net onbedéngt eng Persoun sinn, dat kann och eng Saach sinn, dat kann och eng Situatioun sinn, dat ka mat sech selwer sinn. Dat heescht, domatter steet alles op an et ass a mengen Aen, bréngt et et e bësse méi op den Déngen. An ech géif elo einfach mol zwou Sekonnen laang dee glücklich sein mit ersetzen duerch dankbar sein mit. Ech kucke mer elo mol grad un, ech hu scho meng éischt Remarken erëm hei. Ah ok, dann huelen ech nach eng Kéier kuerz dat Thema Léift eran an do geet et jo drëm, von wegen, et ass ëmmer dat selwecht Gefill. Gutt Fro eigentlech, net e Saz, mee eng gutt Fro. Dat ass eng Saach, wou ech der Meenung sinn, dass ee sech déi villäicht mol kann ukucken, well ech sinn der Meenung, an dat ass e bëssen dat, ech hunn och en Déngen, ech hunn och e Video zu dem Thema Léift mol eng Kéier gemeet gehat, ech sinn der Meenung, dass dat villäicht e Punkt ass, deen ee sech emol soll bedenken, besonnesch wann een elo eng Persoun huet, déi an enger Partnerschaft ass an déi Kanner huet an déi vläicht och aus engem Familljenhaus kënnt, wou et der gutt gaangen ass. An da soll se mol mat engem liebevolle Gedanken un d'Elteren denken, un d'Grousselteren denken, un d'Kanner denken, un de Partner denken, un d'Gesëschter denken. An einfach mol fir sech selwer feststellen, ass et wierklech ëmmer dat selwecht Gefill? Fir mech ass d'Quintessenz vu Léift ëmmer dat selwecht, dat ass ëmmer Bensinn, soen ech. Dat ass dat, wa Leit mer soen, ah ech kann déi Léift, déi ech fir meng Kanner hunn, do kënnt déi fir mäi Mann net erun. Fir mech ass dat guer net de Punkt, well dat ass déi Saach von wegen, mär schwätzen do net vun der Léift, mär schwätze vun der Relatioun. A grad bei deem Thema Léift spillt dat Thema Relatioun wesentlech méi oft eng grouss Roll, ouni datt mer et wierklech mierken. An dat ass de Grond, firwat ech et zum Thema Dankbarkeet wëll erofmaachen, well do ass op eemol d'Relatioun zimlech egal an deem Ganzen. Also, wat ass dann wierklech Dankbarkeet? Well wann een do a sech eranlauschtert, an ech hunn just emol eng Kéier esou de Réckbléck vu mengem Dénge vu mengem Joer dës Kéier gemeet, an ech soen, dat Éischt, wat mer am Globalen afält, von wegen, wat, wat einfach dëst Joer, besonnesch dëst Enn vum Joer fir mech extrem geprägt huet. Dat heescht net, dass déi aner Saachen hannen ustinn, mee déi si méi alldeeglech, obwuel se méi, wéi soll ech soen, dat Alldeeglecht hëlt näischt vun hirem Wäert ewech. Mee dat éischt, wouriwwer ech mega dankbar sinn, an dat ass esou richteg, dat kënnt vu vollem Häerzen, all Kéiers wann ech déi Situatioune matkréien, ass, dass ech en neie Chef hunn. Alleng deen Déngen ze mierken, dass een deen Drama net méi huet. Ech sinn dankbar iwwer déi Aart a Weis, wéi dee Chef denkt. Ech sinn dankbar dodriwwer, wéi, wéi dee mat eis ëmgeet, natierlech par rapport zu deem aneren. Dat heescht net, dass ech eng Relatioun, dass ech dat an d'Relatioun maachen an ech soen, ech sinn elo frou mat deem an deem Sënn. Mee et ass deen Déngen, Dankbarkeet ass fir mech eppes, wou engem d'Häerz opgeet. An dat ass eppes, wat zu iergendeppes baussent dem steet. Mee Dat ass och den Trick un der Geschicht. Dat heescht, ech hunn nach eng Kéier kuerz dat Thema New Age Esoterik a Léift, jo, där sidd Léift an där sollt déi liewen. An dat ass esou op der enger Säit selbstlos a bedingungslos, also mär existéieren an deem Ganzen net méi, an deem aneren, mär däerfe keng Bedingungen dodrunner knüpfen oder mär knüpfe keng Bedingungen, mär ginn déi einfach esou. Mär sinn hei op der Welt fir eis auszetauschen. Also mär kënnen eis och, wa wierklech dat, wéi hautzedaags an der New Age Esoterik Léift duergestallt gëtt, da kann ee sech och iergendwou einsam und verlassen op e Bierg sëtzen an da muss do déi Léift och funktionéieren. An da stellt ee fest, dass eppes ganz anesches feelt, nämlech den Austausch, dass déi Schwëngung och kann an Aklang mat anere Leit kommen. Also erëm zrëck zum Thema Dankbarkeet. Dat heescht, den Dénge fir mech vun der Dankbarkeet ass eeben, wat si wierklech déi Saachen, wou ee mierkt, dat do geet engem d'Häerz op. A wann een elo zum Beispill an enger Partnerschaft ass oder et léiert een ee kennen an iergendwéini seet een, ass eigentlech frou mat em, a well een nach net esou richteg deen Déngen huet, well wéi gesot, mir kommen net mat engem, mat enger Gebrauchsanweisung op d'Welt. Dat heescht, mir hunn déi net dobäi von wegen, wéi muss d'Léift vun enger Partnerschaft, wéi muss sech déi ufillen, wéi, wéi muss déi, wéi muss déi sinn? Da sot Iech einfach, sinn ech dankbar, dass ech mat deem zesumme sinn. An da kuckt Der mol dann, wat da mat Iech geschitt. An ech fannen, dat ass un sech, wéi soll ech soen, fir Leit, déi nach net déi Gewunnecht hunn, einfach, mir ass bewosst, aus wat fir enger Situatioune verschidde Leit erauskommen an do mengt ee wierklech heiansdo am Sënn vun, mol direkt brutal gesinn, firwat sinn do Leit, déi Kanner an d'Welt sëtzen. Mee wann ech dat Ganzt wierklech an deem Dénge kucken, dat heescht Leit, déi wierklech ni éierlech Léift, authentesch Léift materlieft hunn, dat heescht déi éiweg a Situatioune waren, wou se eng Roll gespillt hunn. A wien sech domatter wëll ausenanersetzen, deem kann ech erëm eng Kéier nëmmen d'Teal Zorn uginn. Ech wäert deem seng Bicher och nach virstellen, beziehungsweis deem seng Videoen, déi soll en sech wierklech ukucken an deene Fäll. Van wegen, wou hatt och seet, dat sinn alles Rollen, déi mer spillen, Awer dat huet näischt méi mat dem Gefill a mat der Energie vu Léift ze dinn an deem Moment, well mer eis do an eng Roll spillen, fir dass deen aneren, an et geet net dodrëmmer, dass deen aner frou mat eis ass, mee dass deen aneren opmierksam op eis gëtt an dass deen aneren eis eng gewësse Sécherheet gëtt, well dat ass dat, wat mer brauchen. Dofir, elo an dësem Moment geet et wierklech dodrëmmer, fir ze soen, okay, wann Der elo zeréckdenkt iwwert d'Joer, iwwert elo, wat sinn déi Saachen, wourobber, wou Der dankbar sidd dofir? Ech soe fir mech aarbechtsméisseg, dass mer en neie Chef hunn, ganz am Eescht, dat ass, dat ass Gold wäert. An dann natierlech sinn ech dankbar, dass ech Frëndinnen hunn, déi ech Schwëster nenne kann, well mer Schwëstere sinn, well mer, wann et eis miis geet, wou mer wëssen, dass deen anere Respekt dofir huet, op ee lauschtert, fir een do ass, ëmmer am am Rahme vun der Méiglechkeet. Dofir sinn ech dankbar. Ech sinn dankbar, dass ech dass ech d'Tante Rouge kennegeléiert hunn. Dat heescht, dass ee sech och do op eng ganz, dass ech mech do op eng ganz aner Aart a Weis mat verschiddene Saache ka befaassen. Ech sinn am Moment fir dëse Mount dankbar, dass ech e puer Clienten am Coaching bäikritt hunn. Wou ech hunn haut zwee Stéck, déi Rendez-vous geholl hunn. Dat heescht, dat war fir mech, an da geet d'Häerz op. An dat ass dat, wat den Dénge fir mech ass. An dat ass näischt von wegen, wou ech mer muss Gedanken dodrëmmer maachen, wat bedeit dat elo oder esou virun an esou weider. Well och do scho eist Ënnerbewosstsäin eng Roll spillt, well mer eis soen, mär kënne vu Léift schwätzen an eist Ënnerbewosstsäin, wat jo a Verbindung mat allem ass, mat, mat allen Informatiounen, mat alle Schwingungen, sëtzt do an, och wa mär dat net bewosst matkréien, zielt op, Libido zielt op, Leben a mam Liewen zielt de ganze Koup aner Saachen op. An dat heescht, mat der Dankbarkeet geschitt eis dat u sech net. Nach méi spannend ass, wat an deem Wuert Dankbarkeet nach drastécht. Et huet mol eng Kéier ee, viru Joren hunn ech dat op engem Forum gelies, huet ee gesot, Ist euch eigentlich bewusst, dass in dem Wort Gedanke das Wort Danke ist? An ech fannen, dat ass eng Saach, ech perséinlech fannen dat extrem schéin, well et mech mol am Denken ee Moment zeréckhëlt a mer seet, okay, mir hunn esou déi Gewunnecht ëmmer an déi negativ Spirale vun eisem Denken ze kommen an sech da vläicht mol ze soen, Stopp, an anstatt ze soen, ech denken elo, ze soen, ech danken elo. Sech domatten en neie Muster unzesetze von wegen, wéi een anesches kann denken an déi Richtung, wat eis Gedanke betrëffen a fir eis Gedanken och dann nei ëmzepolen. An ech passen do op, dat geet net an typescht positiivt Denken eran. Dat heescht, Problem beim positiven Denken, wéi mer et an der New Age Esoterik geléiert ginn ass, Wann s de schlechte Gedanken hues, muss de direkt 3 gutt Gedanken hannendru setzen. Bullshit. Verschidden schlecht Gedanken ass eng Saach fir sech. Wann ee Gedanken erëmkënnt, notéiert en am Sënn vun plus on s'exprime, moins on imprime a kuckt mol wou en hierkennt a léist en. An da gëtt en sech vum selwen. Also insofern geet et mer net drëmmer elo aus Denken Danken ze maachen am Sënn vun, datt ech soen, ech loossen elo déi negativ Gedanken op der Säit, mee ech huele mer e richtegen Moment, e richtege Moment fir mech domatten ausenanerzesetzen. An dat ass vläicht net all Moment. Wann ech mierken, datt egal op wat fir engem Punkt, well ech weess net wéi et Iech geet domatten, mee heiansdo dann ass een am Gaang, dann, wat weess ech, Ech sinn um Déngen, ech sinn um Telefon, ech hunn e Client, deen éischte Saz, deen e vu sech gëtt, dann denken ech schonn, dat do ka mer jo nach eppes ginn, déi nächst 10 Minutten, déi wäerten net. An dann stoppen ech mech dran, dann soen ech, lo lauschter dee mol einfach no. A wann ech da mierken, datt et wierklech an eng Richtung geet, wou ee seet, dat do muss elo net sinn, da stoppen ech deen och dran. Am Sënn vun, ech wäert deem elo keen Coach hei, Coaching hei hale von wegen, wéi een ufänkt e bësse méi lösungsorientéiert ze denken, mee an deem Déngen. An alleng déi Méiglechkeet hunn, meng Gedanken esou ze änneren, meng Gedanken selwer an deem Sënn ze geréieren, ech schwätzen net vu Kontroll, well vergiesst dat Wuert, mee wierklech ze geréieren, doriwwer sinn ech dann och erëm dankbar. Um Schluss, dass ech ka soen dann esou, ech hat haut natierlech och zwéi, dräi, wou ech mer ee Moment geduet hunn, lauschteren déi sech selwer no? A wou ech mech dann eben denke von wegen, okay, wa si dat net kënnen, da kënnen ech wéinstens kucken, wéi wäit ech meng Gedanken esou geréiere kann, dass ech net mat engem décken Hals aus der Situatioun erauskommen. An doriwwer sinn ech dann och erëm dankbar. Also fir déi Leit, déi sech e bëssen domatten ausenanersetzen an déi sech domatte befaasse wëllen, déi kënne sech also elo déi Déngen einfach emol stellen, Komm mir schwätzen elo net vu Léift, och wa mer Leit ronderëm hunn, mee komm mir schwätzen iwwer eben Dankbarkeet. Dat heescht, wéi ëmmer, sech Zäit huelen an do kënnt Der wierklech an d'Häerz eralauschteren. Von wegen, wéi fillt sech äert Häerz un, wéi fillt sech deen Zentrum un, wéi fillt sech deen dee Chakra un, wat ëmmer woumat der schafft. Wann der un eng Persoun denkt oder un eng Situatioun denkt a wou der sot, dat ass wierklech elo eng déi mech frou mécht, dat ass eng wouriwwer ech dankbar sinn an da vläicht och emol Merci ze soen. Dat heescht wierklech och am Sënn vun, entweder bannen oder baussen, Merci ze soen, dass et déi Situatioun gouf, Merci ze soen, dass et déi Persoun gëtt, allgemeng an deem Déngen. An ech zéien et och e bësschen op dat, wat mer gëschter hate mam Hier und Jetzt. Do gëtt et och nach esou e recht schéinen Dénge, fannen ech, dat ass, Wann der elo gifft stierwen, weem wéilt der nach Merci soen, dass en do war an ärem Liewen? Ma firwat sot der em net elo dee Moment? Villäicht huet jo haut deen een deen aneren einfach Loscht eng eng SMS, e Message ze schécken, wann en nach d'Méiglechkeet huet unzeruffen an iergendenger Persoun ze soen, Ech sinn dankbar, dass du do bass. Ech sinn dankbar, dass ech dech konnt kenneléieren. Ech sinn dankbar, dass sech eis Weeër gekräizt hunn an dass mer dat ausgetosch hunn an austauschen, wat mer am Moment austauschen. Einfach wierklech an deem Déngen, sech et wierklech denken, also e Gedanke. An deen dann awer dann och äusseren a mat enger Persoun deelen. Well et geet hei net dodrëmmer ze soen, mär sinn alleguerten Léift a wat weess ech wat, an dat ass da jiddwereen awer esou e bëssen op senger klenger Inselchen, mee ze verstoen, dass mer hei sinn an engem Austausch an dass en Danke, e Merci, dass deen och ka weidergedroe ginn. Dat heescht, oh, dat erënnert mech elo grad un eppes, ech wäert Iech e Film virstellen zu deem Thema, deen dat Ganzt extrem wäit dreift. Villäicht kennt deen een deen aneren, et ass en bësse méi en ale Film, deen heescht Paying it forward. An dat ass zum Beispill eppes, wou ech effektiv des Öfteren opruffen dozou, wann ech zum Beispill Quateleeunge maachen an et geet drëm en aus, also Quaten aus, auszetauschen. Dat heescht, et ginn Gruppe wéi zum Beispill déi vum SNE, do huet een den Déngen, fir en Exchange ze maachen. Ech leeën där d'Quaten, du lees mär d'Quaten. An anstatt datt ech mir dee froen, datt e mär d'Quate leeë soll, soen ech em, e soll engem aneren se leeën. Also meng Dénge sollen un en anere viruginn. An am Paying it forward geet et dodrëmmer, dat heescht, datt een enger Persoun iergendeppes Guddes deet a wann déi Persoun sech soll bedanken, datt ee seet, ok, anstatt datt s de mär eppes zeréckgëss, gëss de 3 anere virun. A bei deenen d'selwecht, dat heescht, wann déi där eppes wëllen zeréckginn, da sees de, gëff du et 3 anere weider, bis dat dann effektiv eng Méiglechkeet huet, sech wierklech duerch d'Welt ze zéien. Wann een esou Saache mécht, déi bleiwen net hei an eisem klenger, an eiser klenger Uertschaft, an eisem klenge Land, an eiser klenger, klenger Géigend, mee domadder kann een et wierklech weiderdroen. Dat ass eng Saach von wegen, déi, wann elo ee seet, e wëll eppes méi dorauser maachen, well mer et jo erëm eng Kéier op e Mount hinzéien, dann ass dat fir mech eng Iddi, wéi een et maache kann. Dat heescht, ech wäert de Film och nach virstellen op der Déngen an der Grupp, am Sënn vun paying it forward. Dat heescht net, dass ech, well ech engem eppes ginn, dass ech deen Dank muss erëmkréien. Wichteg ass, dass déi Persoun déi Energie vun Dankbarkeet huet an déi Energie fir eppes aneschtes gebraucht oder fir eppes gebraucht. Dat kann am Fall u mech zeréckgoen, mee dat muss net. Wann ech weess, dass där Persoun doduerch besser geet, dass déi Persoun doduerch frou ass an doduerch Energie huet, hir Dankbarkeet bei iergendengem aneren auszedrécken, da sinn ech der Meenung, dann ass dat geschitt, ëm wat et eigentlech geet. Dat heescht, firwat sollen nëmmen negativ Saachen den Zyklus zéien? Mer kënnen dat jo och mol eng Kéier am Positiven an a voller Dankbarkeet probéieren. Jo, Austausch ass och eppes Schéines. Et si just heiansdo verschidde Leit, déi dat net onbedéngt esou um Schierm hunn. Dat ass och dat, wat ech gemengt hunn, wann ech soen, mär kënnen higoen a mär soen, mär si sozial Wiesen, doriwwer kann een diskutéieren, a mär brauchen den Déngen, den Austausch an iergendenger Richtung. Mee den Austausch geet zielen an engem Universum, esou grouss wéi eist Universum ass, dat kléngt wéi wann en anert géif ginn, Mee den Austausch geet zielen an eng Déngen. Et ass ganz oft en Zyklus, deen iergendwou aneschtes erëmkënnt. An wann den Austausch duerch iergende Grond hei esou an deem doten Déngen hin an hier net méiglech ass, da muss dat net onbedéngt schlëmm sinn. Ech huelen dat mat der Saach emol ganz einfach mat Clienten oder esou. Genau gesinn, wat hunn ech dovunner, wann ee bei mech kënnt a fënnt, datt ech gutt Aarbecht maachen an e seet mir, Wow, super! an en sëtzt mech op e Podest. Dovun hunn ech guer näischt. Wann et awer erausdréit an en zielt aneren et, dann hunn ech eppes dovunner. Et ass dat ganz vill. Dat heescht, et gëtt och esou en Déngen bei de Käch oder an de Restaurante war, gouf et emol esou deen Ausdrock ze soen, Wann s de eng Reklamatioun hues, so mär se, wann s de Luef hues, so deem aneren se. An dat ass et. Dat heescht, Austausch geet no alle Richtungen an dat betrëfft och eis selwer. Dat heescht, alleng wann ech kucken, wéi mir bannendran opgesat si mat eise verschiddenen Undeeler, och déi mussen en Austausch hunn. An eréischt wann déi alleguerten openeen agestëmmt sinn, da kann deen Austausch iwwert eis erausgoen, also op eng propper Aart a Weis dann dee Moment. A wann déi net mateneen eens ginn, da geet et drëm drop ze uechten, dass eisen Austausch no baussen heelend fir béid Säiten ass an net, dass ech higinn a mäi Frust vu bannen op iergend en aneren ausloossen. Dat ass den Déngen an deem Moment. Da si mer komplett aus deem Thema Dankbarkeet eraus. Wann ech weess, dass ech e Problem hunn an ech ka mat iergendengem doriwwer schwätzen, alleng dass dee mer nolauschtert, dat heescht den Austausch muss net, muss net aktiv, also aktiv am Sënn sinn, dass deen aneren eppes seet oder esou, mee einfach och dat ze wëssen, dat mécht natierlech och schonn eppes. An da si mer erëm. beim Punkt vun der Dankbarkeet. Dat heescht am Sënn vun, Mir mussen näischt Grousses sichen, fir dankbar ze sinn. An ech sinn do ganz virsiichteg, well natierlech gëtt et och zu deenen Themen, fënnt ee ganz vill esou där klenger Spréch oder esou. All Dag, wann s de opstees, solls de mat Dankbarkeet opstoen, dass de nach um Liewe bass. Ech weess et net. Wann ech géif, verstitt mech do richteg, ech wëll dat einfach nëmmen wierklech emol zwou Sekonne laang niichter a wäertneutral betruechten. Wann ech mer virstellen, dass iergendwou do eng Bomi ass, déi un der Häerz-Longe-Maschinn hänkt an déi eigentlech prett ass fir ze goen, déi hire Fridde mat allem fonnt huet, déi seet, Ech si 95 Joer al, ech hu 95 Joer laang méi oder manner gutt gelieft, ech hat wonnerschéi Momenter an ech wëll goen, déi huet och d'Recht net dankbar ze sinn, datt si nach ëmmer un där Maschinn do hänkt. Dat heescht, déi Dankbarkeet ass eng Saach, déi subjektiv ass an et ass keen, deen Äech ze soen huet, Du muss elo do an do drops dankbar sinn. Du muss dankbar sinn, datt s de moies opstees a moies nach um Liewe bass. Wann et der en Dag grotteschlecht geet, hues de d'Recht net duerch d'Géigend ze lafen an ze soen, Oh merci. Nee, dat, dat Recht ass a mengen Aen och dodranner. An dat ass den Déngen, wat ech de Leit ubidden oder soen, dat ass, Sicht Iech Saachen aus, wourobber Der dankbar sidd. An Der musst och net all Dag dat mat der Dankbarkeet maachen, well heiansdo ass einfach näischt, huet een net ëmmer de Bléck do drobber, einfach well een ze vill Stress huet, well deen een deen aneren an enger Depressioun hänkt, well et grad Problemer ginn. Mee wann der dann e Moment hutt, wou der Réckzuch hutt, dann sidd vläicht einfach dankbar, dass der déi Auszäit hutt an da kënnt der do drobber eng Dankbarkeet opsëtzen an der kënnt do drobber hin zum zum Thema Dankbarkeet Iech Är Gedanke maachen. Mee dass kee bei Iech kënnt a seet, Jo, du muss eigentlech dankbar sinn, dass de elo hei an do, do héieren ech heiansdo Saachen, wa mir ee seet von wegen, Sëff dankbar, dass de eng Plaz hues. Wann déi Plaz déi gréissten Hell ass, da kann ee vläicht soen, ech sinn dankbar, dass ech iergendwou Suen erakréien, mee dankbar fir Plaz muss een dofir net ze sinn. Et heescht jo net, dass een elo ufänkt, säin eegent Ënnerbewosstsein a sech selwer ze beléie par rapport dozou. Dat heescht, et geet wierklech do drëmmer, an Iech ze fillen. A wann Der elo bei enger Saach net sécher sidd an da sot Der, ok, wann ech elo déi dote Situatioun hunn an ech misst där Situatioun Merci soen, mécht mäin Häerz do mat oder net? An dat ass et, wat wichteg ass. Dat heescht, mer kënnen eigentlech déi ganz Saachen, déi mer aus deene Rauhnächte virdrun haten, mat eriwwerhuelen. Et ass elo, wou Der et maacht, also im Hier und Jetzt. Et ass net eppes, wann och do esou Leit komme mat Sätz a soen, Spéiderhi wäers de mer dankbar dofir sinn. Interesséiert ginn. Huet mech beziehungsweise net ze interesséieren. Also, et ass am Hier und Jetzt, wou ee sech déi Fro ka stellen zu enger Situatioun, zu enger Persoun, zu whatever, zu engem Projet, zu, sicht Iech et aus an da fillt eran, stellt Iech vir, dass dat eppes ass, wat elo virun Iech steet, villäicht och eng eng Wesenhaftegkeet huet, dass Der sot, wéi enger Persoun kann ech Merci soen, enger Situatioun schlecht, stellt Iech se als Wesenhafteges vir, als als Wiesen, als Persoun vir, kéint Der där Déngen elo Merci soen an Äert Häerz mécht mat. A wann Der da mierkt, dass sech do eppes zousëtzt an dass do eppes grummelt, da loosst dat mol op der Säit, wann Der Äech an Dankbarkeit übt. Huelt et herno eraus a frot Äech, Wat kréien ech do elo grad gesot, dass ech do net dankbar ka sinn? An hannerfrot dat vläicht, schafft vläicht drun, well do vläicht eppes ass, wat méi wäit ass. Mee fir de Rescht, et ass im Hier und Jetzt, op sech selwer lauschteren, op seng Intuitioun lauschteren, also genau sou gutt am Positive wéi am Negative. Wann d'Häerz op eemol seet, Nö, do wëll ech net Merci soen, dann ass et vläicht eis Intuitioun, déi grad am Gaang ass eppes ze soen. An da geet et och drëm, déi ze respektéieren an déi ze uechten. An Iech da Saachen eraussichen, wou Der sot, Ok, do kann ech elo Merci soen an do kann ech et authentesch soen, do kann ech et éierlech soen, ouni mech ze bléien an ouni deen aneren ze bléien an insofern also d'Universum, d'Energien an esou virun an esou weider. Wéi gesot, fir mech ass et erëm e bëssen den Déngen, datt ech dat Gefill hunn, datt ech den Tour erëm gemeet hunn. Mee ech, wéi gesot, fir mech perséinlech ass et wierklech eent vun deene wichtegsten Themen. An och wann een elo natierlech seet, dat ass da fir den November. Wat dann och gutt an déi Zäit passt vun der Ernte, déi verschafft ginn ass a sou virun, a wou een da ka soen, okay, ech sinn elo dankbar vun deem, wat ech vun fréier da vun de Felder matbruet ginn ass, wat dann och verschafft ginn ass, éier et futti geet, dat heescht, datt et dann och iwwer de Wanter duerch hält fir ze nähren an esou. Mee och mär an eisem Liewen, eis do dee Moment déi Paus ze maachen. Mee ech sinn der Meenung, dass dat Thema Dankbarkeet och do net soll einfach nëmmen op e Mount gesat ginn. Dofir fannen ech dat Thema par rapport zu aneren Themen, déi ugeschwat gi sinn, iergendwéi ze wichteg. Mee dat ass elo meng perséinlech Meenung, dat muss kee Mënsch natierlech matdroen. Wann Der sot, ech fannen dat im Hier und Jetzt méi wichteg, oder wat ëmmer Äert Thema ass, dat ass natierlech jiddwerengem iwwerlooss. Ech stelle just allerdéngs fest, dass wann ech wierklech wëll u meng, u meng authentesch Gefiller kommen an u meng authenteschste Reaktioun wëll kommen, da läit se net un dem Punkt vun der, vun der Léift, einfach wat d'Wuert betrëfft, well dat fir mech vill ze vill verzerrt ginn ass a mir do einfach am Moment e Wuert feelt, wou ech soen, hei domatte kann ech et op de Punkt bréngen. Mee da ginn ech iwwer dat Wuert Dankbarkeet. Dat heescht, dass geet jo och dodrëmmer, dass d'Gehier, dass d'Neurone jo och matzéien. A wann een do schonn ufänkt, sech e Saz ze formuléieren an d'Gehier seet schonn, ech gi mat deem Wuert do net eens, bréngt dat schonn näischt. An insofern ass et fir mech do eigentlech deen, ech soe mol, dat wichtegst Thema. Dat heescht, huelt Iech déi Zäit. An entweder kuckt der einfach, wouriwwer sidd der dankbar fir haut, wat fir engem Undeel, wat fir engem Deel, wat fir enger Persoun giff der haut Merci soen, a wierklech da fille wéi sech dat opdeet. Villäicht ass et eng Saach iwwer d'Joer, villäicht ass et eng Saach déi der andauernd ronderëm Iech hutt, wou der Iech net genuch Zäit hutt, mol Iech einfach heiansdo hinzesetzen an ze soen, Wow, doriwwer sinn ech dankbar. Wann der an enger Partnerschaft sidd an Dir kritt iergendwéi d'Kéier net, beziehungsweise der wësst net, wéi se virugeet, sech einfach mol eng Kéier déi Dénge stellen, Sinn ech dankbar, dass ech mat deem zesumme sinn? Sinn ech dankbar, dass dee mech gewielt huet, dass dee Jo gesot huet? Sinn ech dankbar mär selwer géigeniwwer, dass ech där Persoun Jo gesot hunn, dass ech Zäit mat där Persoun verbréngen? Sinn ech mär selwer géigeniwwer dankbar, dass ech mer do esou e gudden Fang geholl hunn, esou eng eng gutt Persoun, eng Persoun ausgesicht hunn, dass ech esou e gudde Choix gemeet hunn? Sinn ech dankbar, dass ech et zougelooss hunn? Wat giff geschéien, wann ech méi investéieren? Giff ech dann méi Dankbarkeet spieren? Do e bëssen esou an d'Richtung Zukunft dann ze goen an ze soen, okay, wann ech esou esou en Dag mat em hunn oder mat, also mat him, mat hir, mat ëmmer wou der zesumme sidd, dat heescht och do ass dat fir mech eng Saach déi op ass, sidd dankbar wann der Persounen hutt, mat deenen der qualitativ eng gutt Zäit verbrénge kënnt. Wier ech nach ëmmer genau esou dankbar wann dat méi oft wier oder hänkt meng Dankbarkeet am Moment op d'mannst dovunner of, dass et Quantitéit, also dass Qualitéit versus Quantitéit ass. Dat heescht, ech gesinn déi Persoun vläicht net esou oft, mee doduerch sinn ech vill méi dankbar, wann ech se gesinn an ech hu ganz aner, vill méi e konzentréiert Gefill dee Moment, wou ech d'Persoun zum Beispill gesinn. Dat sinn esou Punkten, wou Der Iech dann e bësse mat deem Thema Dankbarkeet an enger Partnerschaft an, jo, an iergendwellechen Zorte vu Relatiounen kënnt verbréngen. Wann Der eng Plaz hutt, déi Iech Spaass mécht an Der sot, jo elo fänkt en un, datt se mech Iwwerstonne froen, déi gi gutt bezuelt vläicht, dat ass alles guer keen Déngen, esou am Sënn vun, ginn ech dann awer fort an ech sinn dankbar, datt ech esou e coolen Dag hunn oder sinn ech dann awer dankbar, wann ech doheem sinn an ech soe mer, dat gëtt mer ze vill. Dat heescht, wann Der et net mat deem typesche Gefill a mat deem Gedanke vu Léift fir den Ufank hikritt, wat absolut normal ass a wat vläicht och guer net d'Léisung ass fir Iech, da probéiert et vläicht mat deem Wuert Dankbarkeet. Dat wier fir mech elo esou e bëssen den Tour dovunner. Ech däerf mech dann och nach weider e bëssen an Dankbarkeet übe von wegen 11 Déngen, dat heescht mar kënnt déi lescht. An ech sinn och dankbar, dass ech se, dass ech déi Videoe gemeet hunn. Dat ass zum Beispill esou eng Saach, ech wëll do net ondankbar sinn, mee et wier flott gewiescht, der e puer méi dobäi ze hunn. Mee villäicht kréien ech jo iwwert d'Joer do nach e puer Méiglechkeeten, fir nach dankbar ze sinn. Mee och do si Saachen, wéi gesot, fir dat éischt Joer, mär sinn elo de véierte Januar, wat sech do schonn éischtens emol mat de Rendez-vousen entwéckelt huet, mat Leit, wou ech elo scho weess, dass ech se erëm wäert gesinn. Dat sinn zwar alles Saachen, déi mech perséinlech extrem, extrem mat Dankbarkeet erfëllen, well ech dat einfach mega schéi fannen. An ech freeë mech wierklech, fir déi Leit ze gesinn, déi Leit erëmzegesinn, déi ech net esou reegelméisseg gesinn. Also dat heescht net, dass déi, déi ech reegelméisseg gesinn, dass ech mech do net freeën, mee am Sënn vun dankbar, déi Méiglechkeet ze hunn, déi eng Leit méi reegelméisseg a méi oft ze gesinn a bei deenen aneren iergendwou elo eng Méiglechkeet ze hunn, se erëm eng Kéier ze gesinn. An dann einfach mol Loft huelen a Merci soen. Dat heescht, wa mir als Kanner huet meng Mamm eis bäibruet, wéi ee meditéiert a wéi een dann och wënscht. An owes, wann dee Wonsch an Erfëllung gaangen ass, dat waren da Saache wéi dass d'Prüfung gutt ausgaange sinn, dann huet ee wierklech einfach aus dem Häerzen eraus während der Meditatioun Merci gesot. Vläicht baut der dat jo an är Meditatioun an. Da soen ech Iech och elo vu vollem Häerzen Merci, dass Der kuckt. Merci, Sarah, dass de do waars. A Merci fir déi Leit, déi de Video herno kucken. A wéi ëmmer, wann Der Froen hutt, wann Der iergendwellech Iddien hutt, sot mer Bescheed, notéiert et, fir dass ech kann drop agoen. Villmools Merci nach eng Kéier an nach e schéinen Owend. Äddi.